Pailah. Deh, ko dencer ni ya. Ha. Kak. Kak, ya. Mati deh tu, ah. Ha. Raso lah, Kang. Ayo, ko. Ya. Ande, ande, ande. Menang awak kiro jo. Iya. Ah, sikak mat. Ah, tibo dah baliak. Lah, dah main puak, main kemainnyo. Nyo pakai skill main ko saketek. Ko pindah. Skill piti masuak ini rancak. Nah, itulah. Ko nan ka ditelepon ndak ado ka nyo lang piti. Kalau panik ko minum ko. Tigo gelas ini lah. Biaso minum lah vodka. Ah, babek. Masuak kito rancak baliak. Ah, ni dalam gini mah. Itu kan. Kodai tu nak maliang lah. Kodai kan CCTV ya. Kau naiak beko dek hukum undang-undang lah. Nampak nah wajah awak. Payahnyo manjadikan karambia awak. Manjek nak pandai. Dan ko godangnyo. Itulah. Mak ancak lah. Deh. Begal lah preman banyak. Ma urang lewat kok begal aja lah. Ah, lah. Samo ilang kan? Ya kan, le, ndak tahu aja urang ada. Ah, iyo. Urang main nampak tamu, begal kali ya. Ah, lah, lah. Lah, lah, lah. Wah. Berlama-lama kemudian. Iko lah, mantap. Ah, tu dah pe lah. Pe, pe. Oh, duduk tu. Ah, iyo lah. Kok timbal langsung kali lah. Ah, kok ndak nampak awak ado urang siko dah, bah. Ah, pas mah. Ndak sembarang ambiak kali ya? Sembarang ndak lah, yang jaleh awak dapek piti. Ndak kan aman kan? Ah, kan ndak aman. Ko nah jo awak. Lah, lah awak kontak aja ko. Lah, kita kan ndak mau preman tu, bah. A few moments later. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra, bersama teman bertualang. Tempat yang baru belum pernah kau jamah. Berlama-lama kemudian. Hop, hop, udah, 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 udah. Bang, ada, Bang. Hah? Main, main aja, Bang. Udah, Bang, main. Main aja, Bang. Hah? Main aja, Bang. Main sama. Kita pisah aja, Bang. Banyak lah peti, Bang, Bang. Ada, Bang. Lah. Ada, Bang. Mangako? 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 Tolong! Tolong! Hah? Ado onda, Suki anak soleh. Eh, gagah onda preman eh. Tingga onda. Awak pakai lai, bawa pulang lah. Berlama-lama kemudian. Nah, bunyi HP. HP bunyi, Bang. Ya, nelpon gue. Lo. Aku kawan awak ka pai ko, ado kawan. Ah, di awak tungguan kawan yo. Capek kawan nek di. Ah, iyolah. Ah, lah preman gue, awak ka PJJS nyo. Ado proyek lo, antah lo proyek preman gue ni. Ambek nah preman gue. Ah, nanti santa lo. Honda kawan ah. Ko bara kawan upeh ka awak ko? Ndak banyak-banyak gitu. Coliak kondisi Honda lo ko, kawan. Eh, Honda, insya Allah lah, Pak. Iko Honda jo coliak di kawan lah model bilalang ha, kerangko jo ndak ado doh ko ha. Modifikasi ko mah, modifikasi. Tutup pentin jo ilang ciek dah. Tu baju bagadaian tu, bagadaian. Ah, kurang lah sinek, kawan. Wah, kontak aja lah ampiang-ampiang los ha, ha. Lah telok dah kawan, nah. Kalau model iko ko, 400 nyo ko, kawan. Menjepit lah banyak. Kalau 400, wah. Tina 500 jo kawan lagi. Ah, ko dek kakawan wak dikenal jo kawannyo ko. Ah, bialah. Ah, 500 wak puan, cuman piti malam ya. Ah, gini nampak kawan wak ka JJS ha. Ah, di. Baiklah kawan lu beko Honda. Ah, kawan letak ni tambek biaso di. Apa deal ko? Ah, sip. Ah, wah. Man tu. Kami lah. Yo. Lah. Lawan. Lah. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. Dah, malau kui cako nye. Dah man piti ka dah. Kok perlu piti bana? Rokok abih, makan dulu lah. Dah, ilah ya. Dah. Assalamualaikum. Ha, iko pirnyo. Aja lamo lah nyo mananti. Bah, Eman. Ya tu. Eman. Eh, ti lah ya. Ah, tu lah. Bari ko cadu. Ah, cik. Tu aku dah awak. Ah, boleh awak lu. Tu lah. Duo, ciek, duo, tigo, ampek, limo. Lah. Pas ah. Makak lah tu. Awak ado paralu lo, antah lo, ha, nan jaleh. Ha, di. Awak urus, ah, ko ado lo proyek, jaleh. Ah, ko, ulang liak. Ah, tu bang sampul liak. Ah, baliak aja lo. Lah. Sah. Dapek rokok makan ko. Ha. Piti lah dapek ko. Deh. Ah, ya. Ko moh lalu moh lah ko. Mangalai moh lah ya. Arang kurang raso lah ko, eh. Ha! Honda di ma? Ha! Honda di ma?